Te bhei bon lok, dangu Clinton Chakmare first time mui lak pelung, bari gom lakke more, ekdom sangadik gurine, puro ekdom simple, thanda, aro puro ekka mane handsome agede, bari mane handsome age puro. Te gom lakke tar loi hodani ekdom norom gurine hoi, hub bhodro bhabe gurine hoda hoi. Tumi interview an sei pariba, mane ikkunu degem mui tomare. Te aja gorong tumi ei interview an gom peba. Te jani interview an gom pode video bo sale ole tumi like, comment, share guri diba, aro manjore share guri diba oi. Te iyan ikkurine thebo mane, jonommo thebo mane, ami buro one muri gele oyo mane, je video bo je thebo YouTube jedok din jong thai mane interview an thebo, jena ama nuo nuo generation e jan tara sei paribak. Karon dangu mane te dol dol gan gocche, performance diye, te aro aja gorong te aro dol dol gurine mane aro video mane ebak tar ebak hamakkai guri ebak mui definitely aja gorong. Te aja gorong mane tumi gom peba ei interview an. Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ikkunu ei episode-ot ama Chakma artist-o je mui interview longor, jiddur parong hujuli gurine tara busy schedule-ottun mane time niline more somoy dedon. Te icche ei episode-ot olode dangu Clinton Chakma. Te tore odalle patturu turu, mo channel-ot welcome. Ju ju bekkunore patturu turu. Te dangu bego pacche do, mui especially bego pacche mo channel-o through di mane, tore mui mane thank you janemme, patturu turu janemme, tui edok mane Chakma music industry-t edok gurine tui dol contribution goror. Te aro tore congratulations janem mane mui tor je latest gan ikko release oye, Potta Potti na, na? Yeah. Hitoishi Phulor Alop, se channel-ot link guri ragei dung. Te siyot dangu Puttinggulo Chakma ganno giye, te siyot dikkonge tor performance sangadik gurine dol. Te se ganno bise ekkena hobe de ai, jemon tor performance journey hikke, jekke tui first offer piyoj ba hinguri najile, channel yo nuo nuo channel, te tor ekdom new look, se bise ekkena hobe de ai tui. Se ganno first-e Mongoli moloi contact gocche de. Accha. Hitoishi di jibe channel-o age, hi Phulor Alop na hi nangan? Hitoishi Phulor Alop. Mui sokke Bangladesh program-otte jeyong ar bera jeyong, sokke hoite contact moloi gocchon. Accha. Mane arokko mane hengorongor je ganno elo sibe more dine gorebatte ai. Accha, sibe tor elo de. Sibe mui ikkunu hongotte se hoda more dine gorebar elo. Te jar mui Bangladesh-ottun ette mor deri oye, jar karone sibe gorana sombhob noi. Te loge loge te aro ecchongo te aro ei hobor peinei te ibe te more iye gocche de ai, offer gocche. Te ibe offer gurinei te er poredi te shooting gollung de Agartala. Te nachani mane seni honna segeye, seni tui gocchos seni? Nachani choreography, mor ikko choreographer age, mor naji peba hoite jedokkani hit hit nach degot, bej bakko te oi choreography guri de. Accha. Tushar Tripura guri. Accha. Te hiju guri de, te mui hiju gocchong, Mongoli hiju gocche, tinjone mix gurinei ami choreography gocchi. Accha. Hintu siyot do mane dress-an ekdom new look, mane tui edok dol guri synchronize gora pore de. Te sege ebo do segebak, hintu tara sege sege jani siyot apply gora na, hodok tui mane practice guri peccha. Mone hole do mui hare naji no parim mane. Practice bolte practice do je gocche bala begottun bej hosto oyede olode ekkere March-ot gocche oyede shooting sen. Rod, accha, prochondo porimane rod elo. Udaipur side-ot shooting oye goi. Se ei je ground hocche football ikko iye noi, accha, sotto mane ugurottun gorom, tolettun gorom ode ekkere 12ta sedokke mane time-ot, rodor time-anot gocche. Hub mane goromot shooting guribe. Hub hosto guri gocche shooting an, jai hok je hosto gan je sofol oye. Sob ei bolo mui senotte honge mane video ene bade agajottun no poronni. Bohut tenga poije horcha lagon, bohut mane tara hosto guri onde. Ikkunu interview mui senotte interview longotte sode tara mono hodani tomaidu tara muottun tui ekke suni da mane. Te jai hok dangu, te next tor aro upcoming hiju project etton nahi? Upcoming etton, seni ikkunu secret to me ai. Ja, thik age, okay. Hintu huji somachar etton ne mane, oni? Te mui Hitoishi Phulo Alom se channel-o description-ot mui silunge, siyot lega agede, "Please don't forget to subscribe, like and comment." Te siyen do common. Hintu se poredi likhede karonan, because mane treasures mane, for more videos from the treasures of Mangali and Clinton. Te siyot mui mone gocchong aro mane nuo nuo gan etton mane. Se bisoye tor hiju comment age nahi? Se bisoye hoi di no parim. Te dangu to ganun do mui sang, jemon onyo artist to siguro sang, te dibe gan sangadik gurine tor gan mor favorite. Ikko olode Icche Tumi Naji Peba, 2 bojor age hoyon Icche Tumi Naji Peba, hintu icche 2000, mane 2 bojor poredi mui ebo song najibar mor mone hoi. Mui review gocchong parapang ei channel-ot, tumi se paro puron video, sekkene ei gan Icche Tumi Naji Peba. Te se gano sangadik guri dol oye, ekkan jinis silunge mane naji najai. Hi bajo, bajo special arrangement se mot ikko gurinei hi hojoni? Bajo, iye. Bajo, iye, ake. Tar poredi gano shooting oi ai, ekka bol hucche tar mane behind the scenes ekkena oi degi hone habor tu jar jar. Te se gano bise ekkena hoisa, hodo hosto piyo mane. Mui sunonge item song gotte je bari bile hosto mane. Hoito ekkan jagat hintu sangene hosto, ekkena share gor tora experience. Item song gotte hosto oide olode ek do ek rede sej goranar ekkan headache thai. Accha. Ek rede sej guri palle gom oi, retto shooting guri palle. Ar Najib babo ami je shooting gocche, ekkere jar halle dinot puro February na January, February sedokke time-ot hubi jar halle din elo. Mane o tik tike, tik tike, iye gurinei, sedokke guri shooting guri peye. Accha. Hub mane jarot. Ei jekkon song shooting guri sekkon song mane ekka gorom lage, jogon shooting an ekka iye stop dibo, aro jar gore te aro atta bor ba jen pai ami nijo gorom haborani uri. Agun po pore sedokke guri iye guri guri hosto guri guri ami gocche. Te jai hok, je bohut sofol oye sibe Najibe babu. Hostogan je mane panit no jai homme ai. Oi, oi, se sangadik guri mui personally sangadik dol, dol piyong. Te jenai hamakkai gurine no so Dangu Clintonor mane music videos, ta music videos um bekkun, bek video no link ani mui ei video description ot di dim. Tumi ikko ikko guri jeinei je mane seba goi, aro se channel uno subscribe goccho goi tumi, plus tarare appreciation mane comment goccho goi. Te Dangu, next tor ikko gan olode Naksa Phulosan, sangadik gurine, Arunachalot hintu sangadik gurine hit oye. Opposite Dangubi Bondona Chakma, tare mui icche miss gorongor, te ekhono do bojiye, somoy no pare bole. Anyway, tui tor henjan feeling se ganno bisoy mane? Ami do starting Bondona loi, somme. Accha, ha. Iya, Shiny Production nottun duri, Doyel masi amare boreye. Accha, accha. Te sokke jokke somme, sokke do Mongoli loi thatte elak, tara do se agettun hoite famous elak. Accha. Te ami jar karone je sibe amatte hit noi homme ai, tarayo elak. Er porendi SK Record-ot ikko gocchongoi, sudo Mongoli elo. Oi tui ar mui dijone guri sibe ar. Accha, accha. Te sibeyo je hit oye, je mui sen credit ten je mor no lom, je Mongoli elo hinette homme ai te. Accha. Er porendi te Jibon da te ta Live Dishoom channel-otte te iye gocche amare. Te Naksa Phulosan. Naksa Phulosan ekkere Bondona loi more ami dojone nuo nuo sokkene. Ami do puro mane hub mane dore jeye oi bolle bolle mane asole hi ibe hit obo na no obo. Se age do jigun de Mongoli dagi elak hinette jai hok mor ai homme specially. Mongoli elo hinette je hit jeyon noi te ami do newcomer aro new new face te ibe hit obo na no obo sen do ekkan amar dijonor moddhe ekkan confuse elo. Ekhon de je jai hok, jingiri singiri iye gurine je dijone je hit di pacche, se dorsokkune je hoj peyo amare, senotte onek otale hoj pana ai. Te muiyo sangene tomare hujuli gurim, ami bekkune appreciate, ene to bek, mui bekkunore hiye bej hiye hom noi, bek artist-unore mui equally mane soman gurinei mui tarare mane respect gorong, hoj pang, hoj pei themo. Te tobu mane tare, te olode amar extra category, dance category. Karon amar Chakmar maximum gan olode nayok nayika tara ekkena mane najimar homsan ajol hoda. Mane romantic gan mane hoito panne. Te hintu mui appreciate goronge najer ole, te Dangu olode, he is one of them. Te mane ekkena naje mane. Latest ami se olonge alling guri ragi ding siyot. Te Dangu, tor ba ama Chakma jadot mane ei music industry bo forward, amar mane competition, music olode universal language. Te muiyo nije personally feel goronge bare bare te bang mane mui adamot te no pang. Sik bek iri sange edo competition. Ama Chakma ganon ami hinguri mane mujot neje pari mane. Mujugot nibar ole do haje da bek hijedittun mane dancing-o gano bar gora lagibo, romantic, te amar film-oro obab degong. Ei je ekkana judi palle film bar gorleyo hub dol obo. Good idea. Comedy do already agon oi. Te film hiju aro bar guri palle ekka dol obo guri babonge ai. Bek do soli jalloi. Line by line film an ejo settoman mane strongly no otte ai. Story, film sedokke judi bar oi palle ekka gom obo mone goronge ai. Te bebon lok jiun nahi producer agon, ei point-to especially tomatte, Dangu, Dangubi tomare mui hujuli gurim, ta podano mane puro point-to valid age. Chakma gan do ami baudor baudor baner, mone hole romantic dance track, item song, matule song, je gan do ami baner, but short film ba mane ye film sik guri mane guri pale, iyan sangene guri dol idea. Te producer-unore mane baba puribo mane, we have to come forward. Ama jattor ekkena onyo jati loi mane kunu mane nije parle mane sangene gom obo. Se bari dol hoda hoye, mor bahut gom lakke. Te Dangu balukko YouTube channel agon, ikkunu nuo nuo, jemon Elena Production ho, Hitoshi Puro Alo Homo ho, tar pore Ian Tumilo, dol dol mane tara gan mane tarar hub motivation age mane Chakma industry bo mane forward nejebar. To jihuno ei channel un ba aro onyo channel uttun jani hiju offer ele mane, tui se mane offer ani tui accept guribi? Obossoi mane judi dole dale iye golle, ar se do gora jebo, accept gora jebo, hono somossa nei senotte. Te baki channel un do mui hobor no pang, hintu Elena Production se channel ot hintu sangadik gurine dangor ambition age. Even te mane Maldives, Bhutan, hi hoide tar poredi Nepal, sikke jagat mane Sri Lanka shooting guribar plan age. Hintu ekkena somoy lagibo. Somoy lagibo, but mane tar mane iye agede mane hamakkai gurinei te mane Chakma jadot guribo, mane Chakmaun mane sadok no sadok sen monotte bara onyo jaditte mane competition-ot hamakkai anibo, ei hodan mui mane hobor pang mane mui. Elena Production. Te aja gorong tor jadi gurinei offer ebo Elena Production-tun. Ele do gom. Siyen gom hoda. Ode, ode. Te dangu to edok ba busy somoyot tuman time nei loi tare bahut bahut patturu turu. Te kuno hi message dibar sas ama mane audience-unore, todorottun ekkena message dibe diya. Audience-unore bekkunore message dibar sange, amar jidukko video baron, mor bilinei noi, amar Changma jador jidukko video baron, bekkun ekka dole dale sei sai, subscribe gurinei, share teyar guri dibatte ekka hojoli thebo. Ar harap harap comment ekka hom dibatte ekka hojoli thebo, karon video gotte bohut duk jai. Bekkune do comment-an dedegoi ekka hakke di paron 1 minute-or bidire, gom oye harap oye, hintu video-un gotte ami te hobor pei hidikke duk jai. Te ho aja gurim as a ekko Changma ijebe bekkunore support dibatte mui sen ekka hojoli thebo bekkuno idu. Te bebon lok tumi sunila, tomare mui bar bar honge hojoli goronge, harap comment ekdom no goccho. Tar poredi mane re-upload Facebook-ot indi undi no dogoi mane. Te more or less tara artist-une je mane comment-ani porone do. Te se hodan mane aro ek pola mane proof oi gelo mane dangu ta nijo muottun mane hoi dilo. Te dangu ei channel-ot iccho sonotte tore puro tale patturu turu aro tor future-otte mane sangadik gurinei mane all the best janem aro lak pabebong. Te ju ju. Ju ju, patturu turu bekkunore.